man banta kerina kekelengen ni Tuhan i bas wilayah Klasis Binjai Langkat. I bas wari enda kami nehken Kata Dibata man banta kerina guna mereken semangat i bas kita ndalani kegeluhenta mentasi wari-wari si ibereken Tuhan. Sope kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, keleng atendu si erbahanca kami nggeluh seh paksa enda. Ate kami megiken katandu, gelah tetap ngasup, mereken gegeh man kami, mereken pengertin i bas ndalani wari-wari geluh kami. Ngerana Kam arah kemahenndu, gegeh kuasa Kesah Si Badia si mereken pengertin man kami. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Iogeken kami Pilipi bindu 3 ayat 1a seh ayat, Pilipi bindu 3 ayat 1a, ayat 4b seh ayat 9. Bagenda nina, "Kedungenna, o senina-seninangku, meriahlah iakapndu erkiteken persadanndu ras Tuhan." Ayat 4b, "Adi lit kalak erpengakap maka banci ia ernalem nandangi adat-adat si teridah, bancin aku erpengakap bage. Aku isunatken asum umurku 8 wari, aku tubuh selaku kalak Israel, suku Benyamin, janah kalak Heber asli me aku. Kerna ndalanken Undang-undang kalak Parisi kap aku, janah perbahan tutus ateku ndalanken Undang-undang e, kugasgasi pe gereja. Bicara sekalak jelma banci rembak ras Dibata arah ndalanken Undang-undang, aku me si labo pernah ersalah. Tapi kerina si nai kuakap untung genduari kinirugin kuakap erkiteken Kristus. Labo kerna si e saja, tapi kai pe kinirugin kuakap rimbangken si meherga e, e me penandai kerna Jesus Kristus Tuhanku. Erkiteken Kristus enggo kuambekken kerinana janah kupedirep si e kerina sampah-sampah, gelah banci kudat Kristus dingen. Tuhu-tuhu ersada aku ras Ia, labo lanai bo kuusahaken ngerembakken diringku man Dibata arah ndalanken Undang-undang. Tapi aku enggo rembak ras Dibata arah kinitekenku man Kristus, Dibata jine si enggo ngerembakken aku kempak diriNa erkiteken kinitekenku." Seh i jenda. Kekelengen ni Tuhan, kitab Pilipi enda igelari kitab sukacita, kitab keriahen ukur, kemalemen ate. Engkai maka ikataken i je kitab sukacita, the book of joy? Padahal Rasul Paulus i bas nulisken surat enda, ia lit i bas i penjara. Ia i penjara erkiteken ia teraniaya. Ia ngelakoken si arusna labo enda jadi sada penghukumen man bana. Tapi i bas ia i penjara, i je la ia menuntut keadilen. Tapi ia ngidah dari sisi kebenaran Tuhan. Maka arah i penjara, i je ia ndatken pengenalan yang lebih dalam kerna Kristus. E maka ikatakenna makana i bas si e enda jadi sada keuntungen. Kekelengen ni Tuhan, i bas ayat 1 ndai enggo iturikenna, "Meriahlah iakapndu erkiteken persadan ras Tuhan." I bas paksa enda kita membutuhkan arti sebuah sukacita. Engkai maka i bas bagin Alkitab mengajarken kita untuk selalu bersukacita? Menurut penelitian, nina bagenda, adi sekalak ia lit i bas merawa, cemas, mbiar, tertekan, otakna enda lit mengeluarkan sada hormon, gelarna noradrenalin. Enda hormon si seh kal beracunna. Di antara racun alami, ikataken maka hormon enda uruten kedua si paling berbahaya kenca racun bisa ular. Jadi, i bas racun enda erbahanca kalak sakit, pedas metua, seh makana lampas mate. Sebalikna, adi sekalak ia ngalaken kerinana i bas doni enda secara positif, otakna mpedarat sada hormon gelarna beta endorfin. Enda hormon kebahagiaan. Ia berkhasiat memperkuat daya tahan tubuh, menjaga sel otak tetap muda, melawan penuaan, menurunkan agresivitas relasi antar manusia. erbahanca kita semangat, daya tahan ras kreativitas diri semakin meningkat. Maka katakenna memang i bas Pustaka Si Badia, hati yang gembira adalah obat. I bas keriahen ukur e, hormon ndai banci ia ndarat alu sempurna. Kekelengen ni Tuhan, Pustaka Si Badia lalap mpersingeti kita segelah tetap ermeriah ukur i bas kerina keadaan. I je kita ibabai maka kai pe situasi i bas kegeluhenta, si inget kai si erbahanca maka meriah ukurta, sebab lit penjamin, e mekap Dibata. Ia nepa doni enda. Ietehna kerna kondisi si ialaken kita genduari menghadapi COVID-19. Je kita tek, je kita yakin, maka lit jaminen si mbelin i bas Tuhan uga kita ngalakensa. Jadi, kai pe si ialaken kita paksa enda subuk secara nasional, bage pe secara pribadi, marilah kita ermeriah ukur. Ermeriah ukur erkiteken Tuhan si mereken gegeh. Labo erkiteken situasi si menentuken keriahen ukurta. Tapi harus siinget, lit sada hormon si iberekenna man banta. Tupung meriah ukur, ntah ndele ate, kita milihsa. Apakah e mereken kesehaten man banta, ntah keriahen ukur si kuga si maksudken kita secara pribadi. Tapi kembalilah, kemalemen ate si maksudken Paulus bukan karena kondisi di luar dirinya, tapi enda rehna i bas persadanna ras Tuhan. E maka setiap pagi, katakenlah semangat. Alu kataken si e, kerina sel-sel si kitikna pe i bas kulanta, sikatan bana ia guna ngataken semangat, semangat, semangat. Tuhan si masu-masu. Toto kita. Bujur Tuhan, bereken kami gegeh arah kataNdu enda. Kegeluhen kami tetap erdalan i bas sura-suraNdu. Rasul Paulus ngalaken kiniseran ras ketidakadilen, tetap i bas penggejapen, maka enda me cara guna ia tuli nandai Kam lebih mbages. Bage me kami pe guna ndalani padan Tuhan, padan keselamaten, padan Immanuel, i bas tep-tep kegeluhen ras si ialaken kami. Iendesken kami kegeluhen kami man baNdu saja, o Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin.